Жадда порыли же эфиры, что морел ТВ. Могу нам со своим натудом тема, да, комментарий еще имел нам. Илыш Корна, выпуск на тему же ТГ Юнга, студии, что Павел Ефимов. Йошкар-Ола ӱмбалне уэш самолёт-влакын йӱкышт шокташ тӱҥалеш. Ридоласа аэропорты, что кок тылзе каныш деч вара Москош рейс-влакым почыт. Ончыч пассажир-влакым ЮТР авиакомпанийын самолётшо-влак шупшыктеныт гын, кызыт ынде нуным Российысе вес, Руслайн авиакомпанийын юж сутныжо-влак алмаштат. Йошкар-Оласе аэропортын специалист-влак взлётно-посадочный полосам кечеш кок гана тергат. Кызыт Марий-Эл гыч весь регионыш самолёт-влак огыт чоҥештыл гынат, аэропорт молгунам семынак пашам ышта. Сандене кӱлеш годым мемнан регион Шапаш аэродром семын самолёт-влакым вашлийын кертеш. Лишыл жапыште тышке пассажир-влакат толаш тӱҥалыт. Вашке элнан рӱдолашкыже Москош рейс-влакым почыт. ЮТР авиакомпанийын пашажым лумшы январьыште чареныт. Тиде окса дене кылдалтын. Сандене авиакомпаний умбакыже пашам ыштен кертын огыл. Тидлан кӧра вес авиакомпанийым кычалме йодышым каҥашаш тӱҥалыныт. Кызыт транспорт министерство дене кутырымо, документ-влакым ямдылена. Иктаж колымшо март деч вара, очыни, Моско-Олашке самолёт-влак чоҥештылаш тӱҥалыт. Тидлан ынде вес авиакомпанийын самолётшо-влаклан ӱшанат. Нуно пассажир-влакым Москош да мӧҥгешла Йошкар-Олаш шупшыкташ тӱҥалыт. Палемдыман авиаперевозчик вашталтмылан кӧра самолёт-влакымат алмаштат. Тымарте Марий-Эл гыч Москош, АТР шымле кокыт самолёт чоҥештылын. Тудо иканаште шымле еҥым наҥгаен кертын. Но пассажир-влакын чотышт кокла шот дене кутло процентыш шуын. Кызыт ынде уэш рейс-влак почылтмеке южыш CRG кокшӱдӧ самолёт-влак нӧлталалтыт. Канадыште ыштен лукмо самолётыш витле еҥ пура. Январь-февраль тылзылаште самолёт дене шагал еҥ пайдалана. Тыште игечат, моло амалат уло. Ончычат тыгак лийын, кызытат. А теве апрель-май гыч тӱҥалын, да шыжым пассажир-влак шукын улыт. Самолёт-влакын расписанийышт изиш варарак пале лиеш. Кызыт тудым каҥашат. Вашталтыш-влак шотышто ойлаш гын, сӱрет тыгайрак. Ончыч Марий-Элыш самолёт-влак Внуково аэропорт гыч толыныт. Кызыт ынде нуно Домодедово гыч пассажир-влакым кондаш тӱҥалыт. Жап шотышто вашталтыш уке. Йошкар-Ола гыч самолёт ончычсо семынак эрдене чоҥешта, а тушечын кастене лектеш. А теве билет ак шергештын. Идалык ончыч Москош самолёт дене чоҥешташ 0,500 теҥгем тӱлыман лийын гын, кызыт билетын акше 1,000 теңге наре лиеш. Туге гынат, авиарейс-влак йодмашан улыт. Тудын дене шукыж годым турист, бизнес-еҥ, тыгак жапым аныклыше да комфортым аклыше еҥ-влак пайдаланат. Академический Руш драма театрышты самырык драматург Анна Яблонская пьесыж почеш шындыме «Лодочник Лиман» спектаклен премьер жылин. Сюжет линиже акрет годсы преданий негізеш чоҥалтын, а тушто вес тӱняшке наҥгайыме корно нерген ойлалтеш. Кочо вид дене пеҥгыде кылым кучыш айдемым шоныдымын, вучыдымын ик конторыш пашаш кынал, а тушто колышо-влакым пуш дене вес тӱняш шупшыктыман улмаш. Пӧръеҥ икшырымын пашам ышта, но икана тудын пушышкыжо ончыч йӧратыме ӱдыржӧ Ольга логалеш. Тудын ӱдыржӧ Маргарита дене палыме лиймеке, пуш дене пашам ыштыше пӧръеҥ Ольгам вес тӱня гыч пӧртылташ, а олмешыже тушко шкеже каяш шонен пышта. Лач тиде спектаклем Руш драма театр тени театральный Йошкар-Ола фестивальышт ончыкташ тӱҥалеш. Каласаш кӱлеш, фестиваль тиде арнян тӱҥалеш. Кандаш кече жапыште латкок постановкым ончыктат. Самыктышыш корно. Республикышты НАУ вокально-инструментальный группа шочын. Эр кече группышты участник-влак шке аксем ӱзгар дене шоктен мурат. Тидын денак нуно Мари эстрадышты ойыртемалтыт. Пеле жапышты у группа республикышты коло нары концертым ончыктен. Геннадий Григорьев, уста Мари Бардан лӱмжӧ таче чылаштлан палыме. Тудын гитар сем почеш йоҥгалтарыме ныжыл мурыжо чонеш логалыт, шонаш таратат. Лариса Сидоркина, Морко шӱшпыкын лӱмжат таче республикыштына веле огыл, ӧрдыж кундемыштат чапланен. Мурызо ынде латкуми Мари эстрадым волгалтара. Геннадий Куклин, тиде лӱм, очыни, калыклан эше йӧршеш у. Кеч тудо муро тӱняште шукертак. Параньга районын шочшыжо бард муро-влакым шочыкта. Дмитрий Афанасьев, тиде самырык эргат сем тӱняште у еҥ огыл. Дима ончыч у вий группышто шоктен, а таче нине ныл чолга мурызо ден музыкант эр кече лӱман у Марий эстрада группын участникше улыт. Октижем латнылым шийыште у кунам у сезоном у муро вокальный студий почын, и тунам мемнан дека толи рвезе, ну ту палм рвезем, тида Геннадий Куклин. Вот, и мый шоналтышым, вот студийыште эртак фонограмма почеш муро-влак йоҥгалтат, и кок гитарист уло мый да тудо, а
Kuzera teš man desi, što bi ir tak gaja kanjeli manen, kok gitara den šokte man džina man. Vara šokta što jolna kok gitara dena. Ti da žapoštak, nina pašajengna, Larisa Sidorkina, ušuškožu tomu puruš, ajda mani še bajanem dješarina i grupu mština. Ты нечто кадал курум годом урда озаланен. Мари да моло калакамат шке осал кош дене ирдреш кудене отел. Ти де жапаште, яран кундемеште, иркече лиман уни жалиен. Туду јул енергеш тиман урал курук марте, форпостам аралт шлакам чунген толен. Ти де аралт шке Мари, Мордва, Башкир влак, Пермяк влак ушненет, аралалтенет урда дечен. Яран кундемышты илыше калакна, кыстат эркечемыш нуй семын акла. Тидым мият ушкына паштен, иктивестен кутралтен, группын нымжым манылна эркече. Вет кажна айдеме кынелеш да эркечелан вуйым сава. Тек мемнан группы эркечына, эркече гай волгалт шога. Эркече группа коктежемлатналамши октябрь тылзышты шочын. Пилы жапышты та коллектив республикан тюрлі районлаштыжы выступатлен, шкеж нерген палдарен шуктен. Тачысы кечылан группа латкандаш концертым пуэн. Тыгай выступатламаш ончышы влакам гына огыл куандара, тыгак бард влаклан шке мурыштым сценышты йонгалтараш йоным пуа. Тидак мутлан, колокутий армишты служитлыше, кызыт пенсиеште улшы пӧръеҥым, Геннадий Куклиным, тэ коллективыш ушнаш кумылаңден. Ондак тудо руш муро влакым возен гын, кызыт Мари Мурсаскам шочыкта. Мурым шкеак возен, палмы, мутшы чыла палмулт, мен Мари калыкым поэт-шамычын. Алексей Арсакын, Юрий Григорьевын. Келша и млам ушилыш лектеш, мэ тэшта шука палаш тыңалым, тинде чуныжы палын умылэлэ чылажым, но кэтшы уже палым, млам тэшта пишку аннара. Дмитрий Афанасьев – та группын эн самырык участникше. Туге гынат, баянистын мастарлыкше ситыше. Рвезета семизгарым изенек шокта. Ига чиеш опытым пога. Кызыт Дима гитар, синтезатор баян дене устан шокта. Акам туныктен баян дене. Вара музыкальный школым тунем пытаренам. Вот. Вара армишкен наулт. Арми деч вара уви ансамблем. Погонь луналя, шке ялышты, морка район шорынжашты. Ну вот, кок тюжем кандашым шиишты, тыжакын йошкар улаштылнам. Тыште пашам ыштенам, кок тюжем латиким шиим арты. Вара Москваш каенам. Вот, кот шиин Москва дечын толынам. И тиде Геннадий Григорьевын умыры студишкыжы кошташ тыңылнам. Эркече группыш чынжымак усталык шилышан, ушанымаш дене шолшо еҥ-влак чумыргеныт. Ондак нуно посна шоктен муреныт гын, кызыт уло вийым пырля ушеныт. Лишыл жапыште республик мучко гастрольым мучашлен нуно Урал кундемышке гастрольыш каяш шонат. Репертуарыш мурызо-влак Мари ретро-мурым да шкеныштын авторский саскаштым пуртеныт. Тидын денак, очыни, нуно моло коллектив деч ойыртемалтыт. Эн оңайжы тышты инструмент шамыш улан моло группа дене ончымашты тыгай стандартный огытыл. Вот моло группа лавшта ведь, что соло гитара, бас гитара, там ударник, там вот они нам кок гитара да баян. И сатлан кюра, ну, шке, тида группа шке, шке санан шукта. Репертуар ашта, ларакшам, тида кутрен келшам и почеш, шамлам уша канташлам уша иласа ретро муру влакам шоктина. Ретро муровлак шенгелан кодын толыт. Сандене ме тиде муровлакым, тиде вот композитор влакнамат вет шарнена. Кунам мена концертная программа каягын, ме ойлена мутшым возен, кӧ возен мутшым, кӧ семжым возен, ме чыла ушештарен кодена. Тиде муровлак канде шинча, эрвел лыве, лекуремыштаҥем, сӧрвалем, снеге пеледеш. Да тулеч моло шуко муровлак мемнан илыште эше илышаш улыт шонем.
Лишел жапыштата группыш Мариелан соло артистше Зоя Берникова ушна. Тудын опытшы да мастерлыкшы мутат уке коллективыш уш илышым пурта. Вет ончыкыжым эркече группым ятыр концерт вуча. Эн лишылже колымшо мартыште унчышты эрта. Тушто Дмитрий Афанасьевын усталык касшы лиеш. А кол икымшы мартыште мурызо-влак чылаштым Ленин лӱмеш тӱвыра полатышты вучат. Тушто у группо Мари касым сӧрастараш тӱҥалеш. Рвезе йӱк – тиде школышто тунемше ӱдыр-рвезе-влаклан увертарыме конкурсын лӱмжӧ. Сылнымутын тӱрлӧ жанрыштыже шкем тергыше возгалыше-влак теният ойыртемалтын кертыт. Конкурсын номинацийже да вашталтышыже-влак нерген мемнан сюжет. Василий Краснов мыланна драматург да прозаик семын гына огыл, Вячеслав Абукаев эмгак лӱмеш ший памаш сылнымут фондын председательже семын палыме. Поро кумылым ончыктышо фонд кок тӱжем латкумшы ийыште тӱҥалтышым налын. Тудо латкандаше гыч кумло вич ияш марте возгалыше-влак дене пашам ышта. А кызыт Василий Краснов эше рвезе йӱк конкурсын учредительже. Ты конкурс школышто тунемше да Ямдыли газетыш возгалыше-влак коклаште эрта. Ямдыли тиде Мария Йочан, возаш тӱҥалше Мария Йочан эн ӱшанле йолташыже. Тидым шотыш налын, ме кажне ийын эртарена рвезе йӱк конкурсын. Тымарте ме эртаренна кум номинаций дене лауреат лӱмым пуэнна. Тиде икымше Ямдыли газетын икымше редакторжы Зинаида Яковлева лӱмеш премийын лауреатшым палемденна. Кокымшы лауреат тиде Антонов Ивук лӱмеш. Кумшы премийже тиде Ямдыли газетын шымлымшы ийлаште ийласе юнкор-влакын эн ӱшанле йолташыже, эн лишне йолташыже Валентин Борисович Исинековын лӱмеш премия. Тудым ме пуэнна посна тунемшылан огыл, а пуэнна юнкор але литературный творческий кружоклан. Йоча-влак Ямдыли газет дене пеҥгыде кылым кучат, лудыт, возат, премийым сулат, чолга юнкор-влакын радамышкышт ушнат. Икте-весе дене вашлийын опытым погат. Тений жюри рвезе йӱк конкурсышко эше кок номинацийым ешарен. Газетын ончычсо тӱҥ редакторже-влак Алексей Юзыкайн ден Василий Крылов лӱмеш премий. А теве модлан юнкор-влакын эн кугу йолташышт да сылнымут туныктышышт Валентин Исинековлан тений кандашле ий. Кӧ вот шымлымше кандашлымше ийлаште Ямдылишке возен шоген, йоча-влак чыланат шарнат тудын дечын налме серышым. Шер гай возымо почеркан, серыштене тудо кумылаҥден шоген возаш. Палемден шоген могай корно дене возымо пашам виктарен шогаш. Ме Ямдыли газетын пашаеҥже-влак шкенан порысынам шоктен, латиннешын мартыште эртарена шарнымаш касым. Чабан лӱмеш книгагудын коллективше дене пырля, Мари краевед клуб дене пырля, тудо тӱҥалеш латкуд шагатлан, тыште лиеш шарнымаш-влак, тудын йолташ-влак тум шарналтат. Йоча-влакын талантышт кунамже йочасадыште, а поснак школ парткоклаште шинчыме годым палдырна. А Ямдыли газет нунын шонымашыштым илыше шыңдараш полша. Конкурс ден премий-влак шонымо цельышко шуаш да у кӱкшытӧ шуаш полшат. А Валентин Исинеков гай сылнымут туныктышо яндар йӱк ден ший памаш конкурс-влак чолга ончыл еҥым куштат. Чын корно дене каят, мутем тыгай еҥ-влак нерген кӧ руш йылмым йӧрата да чын возымо верч тургыжлана. Тени Мариялышты кумшы гана тотальный диктант леш. Организатор-влакын мутышт почеш, диктантым возымо пашашке ик тӱжемат вичшӱдӧ еҥ марте ушнышаш, да тидлан ӧрман огыл. Кызыт чын возымаш модыш пурен. Мариялышты тӱнямбал кӱкшытан тотальный диктант латкандашымшы апрельыште леш. Тудын координаторжылан Марий Кугыжаныш университет шотлалтеш диктантым профессионал йылмызы-влак тергат. Тени тотальный диктантын авторжылан витле икияш писателем йылмызы Евгений Водолазкиным ойыреныт. Тудын революций деч ончычсы Российын илышыж нерген возымо «Лавр» лӱман романжы икмыняр литератур премийым налын. Акцийын участникше-влак писателын у романжы гыч налме текстым возаш тӱҥалт. Йӱла почеш палемдыме текстым кум ужашлан пайлат. Иктыжым Дальний Востокышто, весыжым Сибирьыште, а кумшыжым Российын рӱдӧ ужашыштыже возыктат. Тиде шагат ойыртем дене кылдалтын, да возымо текст интернетыш ынже логал манын ышталтеш. Латиндешымше мартышты шкетан лӱмеш Марий Кугыжаныш драма театрышке Арси Волковын пьесыж почеш шындыме «Каче-влак» комедийым ончаш ӱжыт. Спектакль латкандаш шагатлан тӱҥалеш. Тиде кечынак Марий Республикысы йоча да самырык-влаклан театр рӱдырыште «Комната невесты» лӱман драмасынан комедийыш мийза. Тӱҥ персонаж-влак тӱрлӧ иготан улыт, латвизыт гыч тӱҥалын шымле ияш марте. Марлан кайшӱдыр, тудын аваже, акаже, коваже, качын аваже да молат.
Иктывесыштым нуно кузе пагалат, тиде мутланымы годым раш почылтеш. Спектакль латнал шагатлан тӱҥалеш. Тидын дене выпуск нам учаш кӱлешем, мый тендан дене чеверласем да чыла сайым тыланен кодам. Жабда поры лиже, тачы мэ тэндам ярня тэлзэн адкудымшы кэчэ жэлэн гэчэ календарь дэн ипалдарэм. Студиште Людмила Фёдорова. Мариэл Республикан калык артишы Габдулха Гибадулин шочын. Туды растиквым жанышт циркын трупышты жэлатшы амин пашамштэн. Тэлэч пасна Йошкар-Оласы янлык театрым вылатэн. Та Медведева посёлкышта мини-зоопаркам почын. Россий Федерации Сетевран Сулы Паша Енгжи Иван Ивановын шочмы кечыжы. Паша Корныжи Йошкар-Оласы музык училище Руш драме театр дене кылдалтын. Россий Федерации Сетуныктышын почетан Паша Енгжи Лидия Ильинан шочмы кечыжы. Тудын Паша Корныжи Йошкар-Оласы колындешмыши номеран Ши Йонгыр Йочасад дене кылдалтын. Кызы туды та Йочасадым вылата. Можна тиде кечын маска помжалтеш манынат, тагат калык палым эскеренат. Кече полкоклаш йомын шинчеш гын, вес кечын игече уда лиеш. Тидын дене тачеш чыла, сайын кодса.